is going on, Herr Major? Mein Gott, what are you doing here? Have you taken leave of your senses? My unit is to protect Cayenne and its factories from Allied air raids. I am waiting for the next raid. The northern district is swarming with enemy tanks. You will move your guns into position, fire directly on their flanks and force them to a standstill. My orders are to attack enemy planes, Herr Major. If you wish to fight enemy tanks, that's up to you. You will either follow my orders and earn yourself a medal in battle, or be executed on the spot as a deserter. The choice is yours, Herr Offizier. If you put that away, Herr Major, I'd rather follow your orders. Where do we strike first? Deploy your guns along the riverbank and engage any enemy tanks you come across. Alles klar? Jawohl, Herr Major. What is it? Why have you stopped? German troops have been spotted at the bridge ahead, sir. I'd advise crossing the river at the nearby ford. No way, mister. That riverbed may be shallow enough for your Shermans, but not for our babies. You sure about that? I reckon they can make it across with no problems at all. When I say no, I mean no, pal. Ammo and gas do not mix well with water. Like it or not, we gotta use that bridge. What the hell? I hate detours anyway. Be sure to clear the way and make it snappy, will you? We don't want to attract too much attention, do we? Okay, Leit. Dritte Mission im zwoaten Kapitel. Und ich quatsch erst mal dazwischen. This means Allied planes will be able to fly more sorties and provide better cover for our ground troops in Normandy. Ja gut. Jetzt, wenn ich das richtig mitgekriegt hab, dann muss ich einen Konvoi beschützen. Was sagt er denn? Ja, schon, gell. Und davon müssen drei Trucks überleben. Ja, das packe mer. Ja, pass auf. Wo möchten die hin? Die haben gesagt, über die Brücke komm ich. Was haben wir denn da? MG-Nester. Ja, da genauso. Was haben wir denn da? Bunker. Einen ganzen Haufen. Und da herum haben wir einen Bahnhof. Schaut mal, ha? Schaut so aus, gell? Air Recon und Airstrike. Pass auf, was haben wir noch? M4 Firefly. Ein Jumbo. Sherman. Und Reparaturfahrzeuge. Ready, sir. Einen Kundschafter? Nick. Ja, pass auf. Ready, sir. Jetzt setzen wir die da auf die Eins. Ja, der Panzertrupp. Ready, sir. Und die da setzen wir auf die Zwei. Soldier ready. Die Reparaturfahrzeuge auf die Drei. Ja, und die auf die Vier. Pass auf, einmal speichern. Und ab geht's. Jetzt werd ich mal da viere schauen. Ich mein, MG-Nester, die kannst du überrollen. Im Fall der Fälle. Wer? Oh. Eine Flak 88. Und eine SiG 33. Was ist da los? Die geschissene Pak. Oh, geht in Deckung. Ja, Burm, das schaut schlecht aus. Scheiße. Destination clear. Ja, da hab ich gleich mal einstecken müssen. As you ordered, sir. Du, gell, nimmer schießen. Zusammenreißen. Geht emol her da. Da is gleich mal e bissje Reparatur fällig. Ja, da kannt ich doch praktisch ummifahren, oder? Pass auf. Gspeichert hab ich. Riflemen at your service, sir. Die sind beschäftigt. Gut. Abmarsch. Soldier ready. Destination clear. Ihr Nazis, ich komme. Mit Firefly und Jumbo. Riflemen at your service, sir. Is das der beste Panzer? Schaden 50. Was hat denn der? Schaden 60. Soldier ready. Ja. Your orders, Commander. Moving out. Pass auf. Die sind da rumgestanden. Ich weiß nicht, kann ich die überrollen? Wenn ich Glück hab. Your units are under attack. Oh, drei Stück. Ja, zwei kaputt. Jawohl. Ja, grad noch, gell? Wart einmal. Destination clear. Die könnten doch praktisch rumfahren, oder? Sir, your orders, Commander. Soldier ready. Das macht euch bereit. Geht gleich weiter. Und jetzt könnt ich mal einen Aufklärer schicken. Mal schauen, was los ist. Und da fliegt man. Wo fliegt denn der hin? Erst einmal da oben. Air recon requested. Ja, wo treiben Sie? Air recon is on the way. Sie fahren los, das ist blöd. Your orders, Commander. Ihr seid ja des Wahnsinns. Da ist noch einer. Ja, da ist noch mehrer. Your units are under attack. Wer? Scheiße, eine Flak. Move into position, Commander. Ja, Buam, haut dich weg. Changing position. Dieses Nazi-Gesindel. Opening fire. Your units are under attack. You captured a flag. Capture the flag. Pass auf. Jetzt fahrt's einmal. Ja, fahrt's einmal um. Ja, pass auf, jetzt muss ich bombardieren. Hilft nix. Air recon requested. Erst der Aufklärer und dann der Bomber. Air recon is on the way. Airstrike requested. Nein, kein Airstrike. Your units are under attack. Airstrike initiated. Scheiße. Get off that bridge! I don't want to be stuck here forever! Kill those Krauts! Kill those Krauts! Ready, sir! Kill those Krauts! Hallo, Depp, das war doch verkehrt, Platz. Scheiße, warte mal. Ich hab daneben bombardiert. Pass auf. Den wollt ich da haben. Air recon requested. Air recon is on the way. What now, sir? Pass auf. Da sind sie. Airstrike requested. Ja, was ist denn da jetzt los? Airstrike initiated. What now, sir? Get off that bridge! I don't want to be stuck here forever! Wo dran sind Sie da? Get him! Get him! Eine Flak weniger, ganz gut. Ja, Buam, überrollt es. Moment. Nimm so leicht. Orders, Commander. Scheiße, einer is flöten gange. Ja, das war der zweite. Gut, das. Meine Panzer, was is denn da los? Ein Schlamassel. Jetzt könnt ich eigentlich den Panzer 4 besitzen. Okay. Also, mir fliegt da der Dreck. Ja, wie schaut denn aus? Scheiße. Falschparker, typisch. Ja, Burm, wie schaut denn aus? Ja, weder viere noch hinti, gell? Ja, und ihr da? Ja, so, mir seid net bescheuert. Ja, so wird das. Na gut. Dann fahrt ihr da mit. Mir is das wurscht. What now, sir? Wie schaut denn aus mit der Reparatur, ha? Gehen wir die mal. Rifleman at your service, sir. Pass auf, jetzt nimm ich da. Zwei Sanitäter. Need medical assistance? Eine da. Let's do it, sir. Rifleman at your service, sir. Nimm nur einen. Need medical assistance? Dass es nicht so lurz is. What now, sir? Du, gell, wart einmal. Air recon requested. Air recon is on the way. Da könnte nämlich noch was kommen. Rifleman at your service, sir. What now, sir? Get him! Your units are under attack. Jawohl, seht das. Da fliegen se. Scheiße, er fährt viere. Der hat die Black One. Airstrike requested. Panzermarsch. Holt sie's auf. Airstrike initiated. Your units are under attack. Oben draufhalten. Der ist gut. Der Panther noch. Einen LKW verloren, aber ist ja wurscht. Ja, wie schaut denn aus? Haben wir schon. Scheiße, noch mehr Ärger. Oh, schaut mal, den hat's zerbröselt. Oh, du geh mir in Deckung. What now, sir? Destination clear. Your units are under attack. Scheiße, den wollte ich besetzen. Need medical assistance? Moving, sir. Pass auf. Rifleman at your service, sir. Ein Spähpanzer. Rifleman at your service, sir. Ja, wie schaut denn da aus? Da fliegt grad noch eins. Ja, tun die da unten. Hat sich der verfahren? Ja, schön, mach her. Er bombardiert alles. Jetzt pass auf. Jetzt werd ich erst einmal speichern. What now, sir? Pass auf, die zwei außer. Ready, sir. Da eine. Consider it done, sir. Den Spähpanzer. Riflemen at your service, sir. Und ich schau jetzt einmal noch. Your orders, Commander. Was haben wir da? You captured a flag. I'm all ears, sir. Geht einmal da rein. Let's do it, sir. What now, sir? Understood, sir. Ready, sir. Ja, Leut, der Bahnhof gehört mir. Destination clear. Ich weiß nicht, war's das schon, hä? Den haben wir auch. Changing position. Need medical assistance? Moving, sir. I'm all ears, sir. Pass auf, die tu ich jetzt auf die zwei. Gunner running. What now, sir? Pass auf, wart einmal da rum. Destination clear. Nicht, dass noch einer kommt. Aber normalerweise nimmer, oder? Ready, sir. Ja, Kumpel. Gib ein bissel Gas. Dann hab ich jetzt vier gerettet, oder? Drei hätt ich braucht, ja gut. Einer ist zu Bruch gegangen. Ein kleiner Verlust gehört dazu. What now, sir? Rifleman at your service, sir. What now, sir? Alle fit? Schon, oder? Destination clear. Ja, was sagt er? Escaped Trucks, einer. Das ist der zweite und da ist der dritte. Ja, der vierte schloft. Aber grad halbert. Ja, Ladies, wie schaut denn aus? Ja, was sagt er denn? War das nicht der dritte? Bitte. Ja, das dauert noch. What now, sir? Ja, da liegt alles in Schutt und Asche. Da sind nämlich die großen Bomber drüber geflogen. Ja, wo steht noch? Mann. Ja, der hat Nerven, gell? Nerven aus Stahl, weil er so langsam fährt. What now, sir? Destination clear. Ja, und da war nix mehr, oder? Destination clear. Ja, Kumpel, wo steht noch? Sind wir fertig? The convoy is safe, Commander. Reinforcements have arrived. Now get that bridge secured. It's absolutely vital for us to get our troops across. Was möchte er? Ja, was haben wir denn da? Fallschirmjäger. Smashing job. Now hold the bridge until reinforcements arrive. Ich muss die Brücke halten. What now, sir? As you ordered, sir. Panzer, fahrt's mal um. What now, sir? Und da haben wir Verstärkung. Geil. Soldier ready. Ja, vier Panzer, ist nicht die Welt. Das muss ma leider zugeben. Ja, und? Wo sind die Verstecker? Da drin. Ready, sir. Panzer, da oben. Da kannt ich vielleicht da. Rifleman at your service, sir. Einen da oben schicken. Reparatur hammer da. Ja, meine Jumbos sind schon da, aber sie zwei. Die fahren extra Runden, oder wie? Changing position. What's next, sir? Ja, das war's eh. Closing in, sir. Ja, so, ich glaub das. Die Trödeln. Ready, sir. Wart einmal. Könnt ich ja mal. Scheiße, wo kommen die? Von unten. Air recon requested. Mein letzten Späher da oben schicken. Oh, da sind sie. Air recon is on the way. Your units are under attack. Scheiße, war schon der Erste. Waiting your orders. Alter. What now, sir? Einen Panzer hab ich verloren. Zu meinem Leid. Oh, da kommen sie. Ich hab mit Panther. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. As you ordered, sir. Ein Panther, den kann ich brauchen. Ah, da hinten auch noch. Warte mal. Ich schicke mal einen Bomber her. Airstrike requested. Ich mach jetzt ein paar Runden. Airstrike initiated. What now, sir? Warte mal. Hier da, fahr mit um. Ich hol mir den Panther. Wobei. Eine da. Waiting for your orders. Bleib drüben. Need medical assistance? Oh, da sind sie geflogen. Panther in Deckung. Your orders, Commander. Ja, pass auf. Ein beschädigtes Geschütz, aber haben wir gleich. Da war noch einer, gell? Your units are under attack. All here, sir. Moving to position, Commander. Jetzt, wenn ich mit dem da aufifahre. Kommt da noch einer? Let's do it, sir. Den Katapulten. I'm on it, sir. Nehmen wir den da. Here I am, Commander. Gunner running. Deckung. Ich glaub, ein Schuss, dann haut's ihn auseinander. Soldier ready. Ja, wie ist die Lage? Nix mehr da. Bazooka ready, sir. Ja, das wird ein bissel dauern, bis er fit ist. Machine gunner reporting, sir. Da möchten die hin. Bleiben wir mal da. Rifleman at your service, sir. Ja, wird das was, oder wie? Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. Airstrike. Feind in Anmarsch. Airstrike initiated. Ja, scheiße, da nochmal. Your orders, Commander. Panther, an die Front. now, sir. Here I am, sir. Ja, geht emal in Deckung. Und jetzt hammer noch 1,40. Hammer's gleich. Oh, noch e Panther. Noch ein Panther, sagt er. Ready, sir. Wobei, den brauch ich normalerweise nimmer, oder? Alle fit? Soldier ready. Changing position. What now, sir? Ja, er mittendrin. Destination clear. Geh weg da. I'm all ears, sir. Okay, Leute, letzte Minuten. Gunner running. Ready, sir. Ja, scheiße, mit die Nazis am Aufgeben. Die haben die Schnauze voll. Bazooka ready, sir. Oh, wer kommt denn noch? Ach so. Das war der letzte der Krauts. Your units are under attack. Aber wir haben's. Die letzten Sekunden. Jolly good work. That should guarantee safe passage through the area now. Operation Goodwill is well on track. Victory is yours. Okay, Einsatz war erfolgreich.